ia e tātou te pātai le atua. I lona anga lelei, e tū mau e whaavavau. Ia mai o lau faamalosi ai mai se lava mo o tau whanau man tātou a inga atoa. Ia po ai po se mawhai ona ia mauale se vaenga o lenei SAUNI mai e whalongonongo ai. Ia faamalosia lo loto o wae o le atua e tū mau e whaavavau. E mawhai ona whaavavau mawhoi tangata. A sili po pele tu e te whaavavau wai. Awa po e tō lua tangata o le langi o tangata e ana sala ua faamaloina ma ua whaia le ami o tonu o le atua. Ia mal tangata o lo maa pele loto ma whaile ami o le anga i luma o le atua. E te le ala na vai le api o ngā le atua ka pia e o le manuia o le tangata ami o tonu. Ma le malai o le tangata ami o le anga. Ia e mantua po. E le aise tangata ami o tonu, o tātou ami o tonu, o na ua poa i mai le atua lana ami o tonu mo nātou. E ala i lona alo pele o Iesu Keriso. Tātou te whaatai ai le atua. I to tonu o tātou a inga, ma o tātou o lana. Ma whapotonga o lo tātou iai. Ia tātou loe te le ola i se lotu. Ai te ola i le atua. E te ola ona o le ali o Iesu o le na afio mai. O se mea lopa silina ta auauna na poa i mai le atua lo na alo pele to tasina ia le whanu se si whatua tua ia te ia. Ai a maua de ola e whaavavau. O le alansa ua Iesu, sau ina ia auana i pasala ina oe. E le awina mai e le atua lo na alo le lalolangi e whaasala le lalolangi. Le anga le awa no po sala le lalolangi. Ai na sau e whaaola le lalolangi. Ai alan pasala. Pai mai moni mau al tuspa ia tusia Ioane. Ona e sulu mai le malamalama. Ia ai le talia le pouliuni. E le o talia e le tangata le malamalama moni mai lunga. Le malamalama e te sabali sa o loto ai ma e ola pia pia ai. Ia ma e sawa tuai. Le anga inga o lo wolanga le mea lo anga impatu tuanga iai. Iesu untau tino i o le ala moni ma le ola i le sao se tasi i le tama. E a le ui atu ia te ia. Ai, iai lau tuspa ia i sua lele Mataio e lua spuma le wha. Ai, sua lau tusi ma e kirtilo iai pai tau mai pai upu e faz uma lua se lima tasi o lau tusi la tatou pai tau fatasi tatou na iai tuspa ia. O lea ia o tau mataala ai. A wātou te le iloa po le whei tu aso e sa wailo o tau walei. Ia o tau iloa le nei mea. Ana iloa le Mataio le aiga po le whei tu po e sa wailo noi. Po oana leoleoina ai le tu ua e ia lona fale ia elia. O le mea lea ia o tau nofo SAUNI ai. A wā le tu aso tau te le manatunatu ai e sa wai le Atalii o tagata. O ai fo ile auauna faamaoni ma le mafaufau. Ua tofia e lona Alii e pule i ana auauna. Ia avatu ala tau me ai i ona i tu aso. Amu ia lea auauna. Pe a sau lona Alii e maua o ia lo whapea on whai. E moni o te whai atu i a te outou. E tofia o ia e pule i ana mea uma. Ai a whai ifo lea auauna leanga i lona loto. E whaatu ai mai lo wali. Ona fasi ai lea o ia i ona usoa auauna. Wa ai fo i mainu whaatasi mai inu ia ona. E saulava lea li o lea auauna i le aso e le whaataritari atuai o ia. O le itu aso fo i e le iloa ai e ia. Ona matua whaasala lea ia te ia. Ma avatu ia te ia lona topi whaatasi matangata pepelo. E iei tau paitang ia we ma le lili vau o nifo. Ia
so ni mai le anganga o le tua malama i tatou awa le afionga le tua le na o se me e whaai ma whaporo klami tonu se paino se lotu ai o le afionga le tua o le ta iala le mo tatou volanga o le autu le fia mo moli mo tatou mai o le nau te inga loto ia veta tu tangata e SAUNI te mi uma SAUNI te mi uma e manga tolu le sili ale so ona mafua iona pe e fo ringa e tolu tabi a Yesu awa pe sili ana sili ai le so ia Yesu e papea pe o a pe ia mea pe o a pea ia mea. Ia, pe se a fo'i le whaaigonga o lo mali umai. Ia malenga taanga o laulanga. Wa le valanga whaamalalama Yesu le mea. Au se mea le silion ta ua ia tatu wola malamalama ai. E pe ila i lua mafaufau no faima mafa autu fa pe ia pe talai nga Yesu malanga pa manga e tu sa mafesilia a esa avia monso SAUNI i taimi uma ia por SAUNI sosteng SAUNI e alana ele o i se mea e fuafua ia o ia ilo wolanga ia e pia ai mai manu ia ona te le SAUNI ai au le mele silio na taua le SAUNI ai o tangata SAUNI aso uma SAUNI mo le toia fio mai o le lipa ola o Yesu e mana o mia le nofo i aso uma ma SAUNI ai sea ona o le mea lo e whaatalitali ai e te le iloa le aso po le tu aso ma le taimi e tupu ai ai o mai o le mea ngā lea te whaatali ai tele o tangata e tautala i le afio mai o Yesu e tala noa i le toi afio mai o le li ai o le whanoanoanga nauna tala noa tele o tangata al mea mo i ai leo SAUNI e leo SAUNI Langa ho ele tatou te ele lalo langi e tele na peto soa i o tatou mafaufau ma to sina fo i o tatou loto i mea whapia pia le lalo langi ma tu ina nau. O awala ia satani e tau mawhai e ngaloa ia o ele mea le te whaatali e. Ia ma awaina i e SAUNI. Whai upu e whasuma le lua o tatou tuspai tau whai mai Yesu. O lea ia outou mataala ai, a wātou te le iloa, o le fea i tu aso e sau ai, lo outou ali. E ia tangata e pate ia i leo o mai se mea le SAUNI ai. A leo o mai o le mea lai te whaatali ai, a mai se o le mea nei silium tā ua o le apio mai o Yesu. A apio mai Yesu e whaatali. E le e whapopole ina lo tangata. Ele ai foi se pai longa pesili. Fa manianga a Yesu ia te oe malovolanga. Ele ai so tatou e loa taimi na. Me taimi a fio mai ai tatou ali. Na le paule mea o tatou manino i ai ma tatou mautinoa. O lona a fio mai e sau e pei o le ngaoi. O le whaatusa na tuspaia. E sau e peo le ngoi. I mua Tesalonia e 5 fai upu e 2. O tusia Paulo ia Tesalonia. E ai upu nei lau fai tau atua. A wau outou iloa le lei lapa. O le aso o le ali e pei o le ngoi le po. E whapea ona o mai ai. Fai mai le fetalai ngā Yesu. Ia outou iloa le nei mea. Ana i loa ele Mataio le aiga po le fea i tupō e sauai le ngoi. Po ua na leoleoina, ai le tuua e ia lona fale
ia elia. Lona minga ale mataala la le tangata e leo. Lona fale. E maua le gaoi, e fale angaina le gaoi. E eli le gaoi, ma ave e se uma mea aonga. Ona ele o mataala. Ai ta tau ona ola mataala, leanga vai mai e lei loa. E lei loa le tupo e sauai. E whapena le ato le aso le tatu te whaatali ne iai. O tatu iai ia, ma tatu waaia. Wa mata lapana, na wawai ina e le atua tangata, tali tonu moni ma le tangata. Nga ona tau tala lava e le o atua toale, e loto e tali tonu wa e le atua. Tangata, na taua tangata whaala ina a tau tatala mai, i le taimi le i o mai whaingata. E pei lava o lai tau whai tau tapa o Yesu. Ai ina ua o mai nei whaingata, ai le ele i a pio mai Yesu. Wala tau whau inga se se ono o pala ai le loto. Manatua. O le tui le tele iaitala. E le taitai atu tusa mane atua mai ele o se meana SAUNI ele atua. O le tui na whai ala vai tangata sa inkisi lo lato a poto na su e ai. Leanga ese tua inga poto vai mai tus pa ia. O le poto i le lalolangi e vale i luma o le atua. Aua whai Yesu ma o tātou poto. Aia oi Yesu wa e poto hoila e te nofo whaatali mo le afio mai. O lo wali whaola i Yesu. O le langona e tupupea, aua ne mau lo tātou taimi. Aua ne i pai ana se me tau i o tātou mutu. Ai le ofua ina i o tātou olanga. Le ola whaatali atu i le afio mai o Yesu. O tātou iloa le lei lava. Pei o le mea manino na o tātou iloa tupu. O tātou iloa le lei lava. O le aso le Alii. E pei o le gaoi le po. E whape nao na o mai ai. E mai Yesu ia o tō iloa le nei mea ana iloa le Mataio le aiga. Nono winga. E le iloa. Ai ana iloa le Mataio le aiga. E nofo la vai leo. Le taimi e sauai. E lama taimi e sauai le gaoi. Nei te ua suatia al fale, pe elia lona fale. Ai, e le tu ua po ele Matai lona fale i fale angaina. O le ia le mataala e ono sai, ma fi naupea, ina ia awani i fale angaina e ngaoi lona fale. Tātou SAUNI, mo le mea tātou te le o iloa. Ana iloa. Ele Mataio le ainga po le fea tu po e sa waile ngoi. Po wana leoleoina, a ele tu ua e ia lona fale ia elia. O le atala le na o le ola fata mala o tangata. O le ola fata la le male le mataala. O le mea moni lava, e ta tau on tatou iloa. E ta tau on tatou mataala iai. O tatou wola, e whaatu saina lava i le fale. O tātou wola, ona tātou te le i loa le tu waso, e sau waile lo tātou wale i, e ta tau waina awane e whaata mala, i le leoleoina o lo wola. Leoleo lo wola. Ia leoleo ma le mataala lo wolama. Wa e loa le lei a ma tātou loa, le tele o mea o mai le atua, ina ia tātou wola ai. Ina ia manuia ai lo wola. Mai u manuia ai lo wola, ma e o tuai. I le ola fai pea, wa SAUNIa i le atua, mo so stangata. E ola mataala i le olanga lo tātou iai nei. So se tangata lava e nofo SAUNI, e ala lo na mafaufau. Pai mai fai upo e pasu matfa, o le mea lea ia outou nofo SAUNI ai, awa o le aso o tau te le manatunatu ai, e saua ile Atalii o le tagata. O te langona o te mi lava e te olai, e ta tawana i manatunatu i le atua. Manatunatu i le mea lea la atupu.
manatunatu i le toi afio mai o le li whaolo Iesu. O le taimi le wha upu whapea taimi tau te le manatunatu ai. O le taimi wa le toi ola ngai o iailo mafaufau sota i atu i le atua. A Matai na ngalo ia oe le mea silio na ta ua le Atalii nei e lo wolanga. O le afio mai o lo tatou Alii o Iesu. Ia avea le afio mai o le Alii ma mea tau ave pea i lo manatu, tau ave i lo mafaufau e le au noa. Awa o le aso tau te le manatunatu ai, o ai lai pai o tatou. E pei wa ngalo ia te i tatou, le nei mea silio na ta ua, o le toi afio mai o le li whaolo Iesu. O te mana volele e toi wha manatu atu, i se si hoi mea e whai ngōpia e ona e manatua, ba ai i whanau, o tala noa pia i tō whanau. O whea tutu ai tonu i taimi o whai ngata. O le manatu natu i le atua e te tapena e pia. Mai le tu la fua ina ai. Le mea lea, ta ua lea, o SAUNI le atua mo tātou. Aua le manatu māma. Ia avel to e pio mai o Iesu ma mea e wha mafa. I lo manatu i taimi uma, maaso uma. E te nofo fa Atalii ai. Nofo SAUNI. Aua te manatu māma. I le whātalinga o le li whaolo Iesu. Leanga e iei le whainanga o lo tangata pia e manatu māma i se mea. Le mo te salo ni a lima whai upo e tolo lo tautala i paulo whapea. Nei lato whaiane o lo file mu. Ua le a whaina. O manatu i al tangata ua le manatunatu. O na o le ia te ilatou o le whanu whaposei. Whapei o le whati ngā o le whapine tō a whanau mai. Pei loti ngā ia, a whai te whanungu i le whamatalanga le whai atu. Ana e te langona alo solo leipea. Aia le manatunatu ma e nofo whatali. Nofo tapena, nofo SAUNI. E te o iai whati ngā o le whapine tō a whanau mai. A whai mai tuspa ia e le mawhai ona so sola ai. Tātou te o uma iai pia tātou wola whatamana. Ia ma mau o tō ma mea leanga isi esi. O tala lea paulo ia te Salonia. O lo tau tala fo ia te i tātou. O lo tau tala i tātou aina. O lo tau tala i sos tangata o lo ola e manao. E wheiloa i se wheiloa inga manuia ma le li o Iesu. O mea tātou te whaia. Ina ia ta pena i o tātou wola. Ia ma mau o tau ma mea leanga isi esi o malawa. Ia ato atoa ona whapa ia ino o tau ola. O tau ele atua lava. E ona le manuia. Ia tausia lava lo o tau anganga atoa uma. Ile male loto. Atoa male tino. Ia le matau leanga ina ile afio mai. O lota atoa Alii o Iesu. Mo te Salonia lima whai upu lupu lua e lupu tua. E o tangata atoa e te tau ona whapa ia ina. Ona winga o tangata atoa le tino maleanganga. O le mafaufau. O le loto. Whapa ia mo le atua. O ai whapa ia. Whai mai ia atoa toan whapa ia ina i tātou le atua. Tā pen whai. O lo wola ustai le upu le atua. O lo wola ustai le upu le atua. Lona winga o lau me fai ai ele o oe pa ia ai. Aia e ustai le me fai mai le atua ona pa ia le o lo wolanga. O le winga le upu pa ia. O le tangata ua mama. Ele lea lona o langa i luma o le atua. O le lei wa atua toa. Mantua po i fai mai esu lantala na fai le au soo. Ile ngata na fai ia i outou le malamalama. Ai fai mai tala i Iesu. Ia ato atoa na leo a outou a mio e pei o lo outou tamai le lami. Awai ato atoa na leo ia. O le ato atoa, o lo loa ola i leo langa. Pei ona fata i tai mai i Iesu. Pei kon tau tala i le apostolo Paulo il tusi a Efeso 5.
ia outou whaoao i le atua. Vai, e mawhai ona whaoao tangata i le atua. Ia outou whaoao i le atua whapei o le whanau pele, ma ia sa vavali le alofa. Whapei o keriso na alofa mai a te i tātou. Ma fōa ina atu lona ola, e sui a i tātou. E mana o le atua, a whai tātou ma taulanga, e ola mo ia ma whātari atu. I le toia whio mai o lo tātou whaola o Iesu. Ia whapamao tātou mafaufau, o le mea lava o e whai. Langa o le tōsina ngō whie ia o le mana o le tangata malo na loto. I mea leanga ki Apollo. O le mea lea, i se mea fau. Leanga patoa umana whai ai le atua i le tangata i le whatoanga i e tena na poloa ai ai. Wai mai tala le atua ia atamu mai wa. O la au o le whatoanga ia te lua ai ai ai. A o le la au o le ola, o le la au e loa le leima leanga. Au e te lua ai ai. O le aso e te lua ai ai, te lua oti ai. Ai sa le ustai lango. Wo ese mai le whaamanuianga sa polo le atua wawa tau le ai le atua mafua anga. E mafua ai ona ola manuia, o le ola e ustai le atua. Whaalongo le atua. Aua manao tangata manao e loa e ia. E loa e ia mea e le leima mea le anga. Wa ala iona sa sopo lona mafaufau. Asa manao le atua. Pau ale mea whai le tangata nao le whaalongo a mawhai. Whaalongo langona maustai. Whai maile whai upu e whasu ma whao tātou tuswhaitari. O le mea lea i outou nofo SAUNI ai. Awa o le aso o tau tele manatunatu ai. E sau ai le Atalii o le tangata. Whasu ma lima. O ai fo i le auauna faamaoni ma le mafaufau. Wa tofia lona Alii e pule i ana auauna. Ia avatu a la tau mea ai i ona i tu aso. A mu ia lea auauna. Pe a saulo na Alii, e maua o ia o lofa pea mwhai. Whasuma leono, e moni, o te whai atu ia te outou, na te tō fia o ia e pule, i ana mea uma. O le mea whata ua le e whai upo whasona lima, o ai, fo i le auauna, faamaoni ma le mafaufau. E faamaoni, toi le leilo na mafaufau. E mafaufau i mea alona Matai. E mafaufau i whaatonunga lona Matai. Ta ua po ilea me yo tātou o lana. Faamaoni. Pai mai a tala Yesu amu ia lea auauna. Awa o lona faamaoni. E whaatabi ai pēr male on sai ma whaile me fina ngalo i lona Matai. Pai mai Yesu amu ia lea auauna pe a sau lona Alii. E maua o ia o lo whapea on whai. Whapea whapea. E tusa male mea tonu lava. E mana o ele Matai. Lo a inga pele e whanau. Ka mai se po i po ai na te mawale nei. SAUNI nga po i nei taia. E faamaoni le atua. Pai mai e moni. E moni. Na faamaoni a Yesu le mea lea. O te whai atu i a te outou. Na te tofia o ia e pule. I ana mea uma. E leo oio se pule o mea, o loo iai Yesu o le na te pulea mea uma. Aia e ola faamaoni le atua. E tofia oe le li o Yesu e te pule i ana mea uma. Lona winga, e leo oe se pule, o na oio tangata e tausia ma vaia mea le atua, e tofia oe o le pule na tofia e le pule. E pule i mea uma lava. Fata ua la le auauna ma le faamao. Auauna mafaufau. Pai mai tala Paulo. A outou le au soe. Tau te le o le pouli uli. Ia maua mai ai outou ele na aso pe o singa oi. E loa tangata lai o le pouli uli. E maua le aso. E maua mai le aso. Mantua le aso. Ele pai ngofie le aso le ri. Le aso lona toi a pio mai. A whapela o lae i tātou te pouli uli. E maua i tātou e le aso e pio le ngoi. Le ale me whai e le aso ngai a te i tātou.
na o le whanoa o tapungia le wanoa o le mawhai ona e to e oso atu i le tū e iu iai lau tapenanga sa whai o tangata o le malama o tō malava ma tangata o le au tātou te le o i le pō ma le pō liuli mua te salo ni e lima whai upo i whaama le lima i le te tauna tātou whano pe a whai o tātou tangata o malama tangata o le malama o tangata poto ua poto i le poto o le li o Yesu le tangata wana iloa SAUNI lona o langa e ui alana lave le lalolangi ma le tele o whaingata ai te iloa le me te whano ai mai alo ese ai e te iloa le me tauna e whaia ma le me le tau e le whaia mole atua ai whai mo oi lava a ua fo yon fina ngalo na le atua ia vea oi o skangata o la whapa ia ina ia pa ia o tau a ua pa ia le nambala awina o tau usta i le upo le atua o le vai manino e mawhai ona e ta ele ma wha mamai e wha mamai ata ia le tangata atoa ma atoa ai ona le lei o tātou o langa o tusi lea tātou pai tauina o loo iai po i tonu mta upu na i whetalainga a Yesu na whai i le tangata ua wha uru fale ina le manuia outou e ua wha manuia ina lo tama se a mea ua o ai lātou wha manuianga le atua po le tama po le tupu po a wasa ola e iloa tapena sa saunia i lātou e muli tai i mea whaatonu mai e la pionga le atua ina ia ola i tātou e le tio hoi paulo tangata e se hoi mana ia pia abea ma whataita inga o tangata tapena ma saunia le lei pai mai lanta lai leo to i ola o ke riso o lo ola i tutonu i atea e iai taimi e o mai iai whaatou songa i o tātou o langa ai ono sai mai toi mafaufau i le atua mafaufau i le atua mafaufau i le li o Yesu ona psoaswani mai lea o le alofa tu no le atua i logo o langa o le pesili e te fia iai i le manuia e whaavuvau ai longa iai se tangata i le tali i oe fia iai ai whaingata i tangata e ui ana i oe ai whaingata i ona whaatino le melea nofo SAUNI aso uma amu ia lea auauna pe a saulo na ali e maua o ia o loo whaapea on whai pai poi no nofo mu whaapea ifo lava i le leo i le langona i to tonu o lava loto amu ia pe a saule li o Yesu o loo whaia whaapea i leo se whaataita inga i te whaataita ia i le stangata ai e te whaataita i le ali o Yesu e te ola ia e loti ngalo le atua o lo lofa na ia te o e lava o lo lofa na i lo to lua ma lau whanau te a taitai o e le mea ta o le nofo SAUNI aso uma ta pena i aso uma o a tatou te le iloa le aso ma le tu aso te le iloa le taimi e tupu ai le lopo tai au ia le lopo na nei wa paupunga na al tuspaia po le tai au po le tulua po mau po le afiafi po le auauna e afio mai ai lo tātou ali o Yesu ai manatua o se aso matautia le aso le tangata e le tapena tangata e le o SAUNI awal whaata alo le mafaufau awal wha mai le mafaufau whama mawhai le mafaufau whataua o se awanoa le lei mo tātou umalava ina ia tātou sa whawhai whatasi ma lo tātou wali i lona nofo Alii i le ola e whaavavau amu ia le auauna pe a saulona Alii e maua o ia o lo whaapea na whai tango e tuku to tonu o lo roto a vea ma faamalosi ia oe tango e tuku iai o oe o le auauna tu sa
e tango tau lo mua iai amu ia e saia ke a saulo na li mau o ia o lo fa pio na fai teilo e leo o lai ai manino wo a matanga o langona me ma fuaina fa pea vala au tangata i o latu tangata pio talo sia ia maua so no fuanga maulila le ai le fai a fa pena so tangata e oti o fa longo pe le vala au ia fai le atua so no fuanga waleva na umana fai le atua fai mai Yesu na SAUNI le atua ulu fale fai mo tole manuia na fa ba SAUNI le atua ai le fa ba ina le lalani o lo mauti no lo wola fa tanta o SAUNI le atua le no fuanga mo oile la e le tau pukia atu i lalo nei a puki foi lalo nei e te ola o stai le atua lalo nei te ola ai au mai le atua le alofa i lo loto e te savali ai a wa le alofa na te fa atua toa ina lo wola fa atua tua o le alofa po i e te o ai lo fa moe moe alofa i le alofa le li o Yesu na alofa mai ai mo oe mai tato umalawa fa manlia le atua mo tato ai na nei upu tau sia e langona mai e nisi o tato ai na lo misi nei as ia ona o lo fa tasi at po i te tasi o a inga ua bala awina ele atua. Ia ole faamalosi le mo tatou, SAUNI taimi uma, e SAUNI so taimi. Ola i upu le atua, awale pai e, awe te moe, ai moe, tango se taimi e fai tau le upu le atua. Awa foi le ova le omi, tango i se taimi e tuu lalo, a vea na se me koma i ai, pea e vai pea le va ai, faalu lo malosi. E te nofo SAUNI ai mo le afio mai o le paolo Yesu. Ia faamanuia mai le atua mo tatou.